Horas ma dihita saluhutna, lumuwi mahamu damang dainang na tua-tua nami, pungual lansia ni huriata HKBP Keramat Jati, dohok matahe sadok pungual lansia ni huria, narung di luat Portibion. Anggiak ma di bagasa kai pasok kita, manotong pangaramotior ni Tuhani, mian di bagasan ngoluta. Di bagasa sadarion, nai pukota ma pehadieta marhite acara online alani taparade maroha pikirata jumolo mahita martangiang nahohom sangobas di rohat tabi martangiang mahita. Amin. Ta puji ma tuhatta marede mahita siap bukuede nomor 10 ayat 2 tabatulu. Ngaro awo tuhaku Roma hotu amuse ai di bagasi ngananmu asnero ado sudi sai bungotiro aku ban majoro sai batun pangalahoku marado pun bohimi sai surat tondi aku tondi parbadiai asa sai totong ture tangi aku NDP. Asini roha madihamu doho dame nasian debata ama mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani tuhata di PHD lansia di bagasan Ari Sadarion, Ema sian Evangelium ni si Lukas, biddu 10 mamuka sian ayat sia saat rodi ayat 14, hujahahomma songonomma didok. Alai di hatahomma upama sada taringot tuhalak nama kaposi dirina, madok natigor nasida, aka namarhuni roha didongan nin nama adong madua halak nanakok tujoroi martangiang halak parise do nasada si jalobeo nasadanari jadi dirgak ma parisei jongjong songonom ma tangiangna di bagasar rohana mauliate ma ahu tuho ali di bata ala sodos ahu dohot halak naliban akka panamun pargeduk pangalakup manang songon si jalo bewan 2 hari saminggu au marpuasa jalahu par 10 dosa luhukna na huomo ianggo halak si jalo bewi madau-dau do ibana jongjong gari manaili do pak gijang dang barani alai topuk ma adorana huhut madok asiroham ali di bata diau pardosaon hudok matuhamu upitor doon lahomuli asa nasadaan ai si pauruodo ganup napatibo dirina alai napaoru dirina ido si patiboon ido sahatna maruduk marserep ni roha diadupan ni debata
Damang dainang pengualan sia HKBP Keramat Jati nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Sota hilala nunganaing onom bulan ma naso patupa PHD lansia hita di coronai. Binahin ni sorimago COVID-10 sia namanotong sahat tutikyon. Binahin ni gabi tubuh do si hol ni rohatta maradok pun nakadongan. Lumobi akadongan nasa punguan. Pola do say sukut-sukut di roha di pikiratta. Bohado nuaing barita ni dongaku siadui. Laos ta uji perupani martelepot tu dongani. Say hurang sikop do pakilalaan. Molo so pajuk pangbohi. Say manotong do tangyak ta tutuhani. Asa harutumi busalpu sorimago COVID-10 siyon. Siat tongat-tongata asa sobu si holni rohattai molodung pajupang musehita diakka namaraleale nasa punguan di PHD lansia di tonga-tongani huriai alaitung pesongoni nama sanata adu pinuai ngamanginang pos dorohatta natangyang marsitangyang ngaduhita asa saluhuti nasa punguan di bagasa kahipason jala di bagasan pangaramotion ni Tuhani. Siap pos ni rohana marsihohot di pangaramotion ni Tuhani. Husi sehami mahamu damang dainang na tua-tua nami horong ni lansia. HKBP Keramat Jati dohok lansia ni hurian adong disadok liat portibion. Parhorasan ma dihamu saluhutna. Di parsaurata marhite PHD lansia secara online on. Di bakulingi Tuhani rohita marhite hatana. Asa mangulu hita di bagasan uduk dohot serep ni roha diadupan ni Tuhani. Hauduhon dohot serep ni roha diadupan ni Tuhani marhite hite evangelium ni si Lukas bidu saplalu ayak sia 1 paton. Naing tong patari dahonot tai marhite sian akatanyata. Di pakobasion ni Tuhan Yesus uju di portibio dope ibana. Tunggodang situ tudo akka pangajarion na pinasahat na tuak kasisianna. Dohot ma nang tunatorop na adong diluat Efraim hati hai. Di gobarro Tuhan Yesus do songodia rumang ni partanyangon nasitong marhite upama taringo tu sahalak nama kaposi dirina nama dok natigor ibana ima parisei ima horong ni natumibo di ugamo Yahudi jala mapakorhodo hadirion ni parise tungolu ni halak Yahudi manang berpengaruh. Laos diguari do pariseon si boto patik manak si boto surat. Jalas las dohot do sahalak na ujur marroha. Ima si jalobeo manang pemungu cukai. Aka pegawai si jalobeo balasting ni pamareta rom doon laho papungu-punguhon akka pajak sian akka ganup na ginonggoman ni pamareta. Di gobardo di turpuk tahun taringo tu hadirion ni parise doho si jalobeo nanakok tu bagas joro laho martangia sia turpuk tahun jupa kita madua pangalaho di bagasan naginobarhon ni Tuhan Yesus ima pangalaho ni parise dohot si jalobeo na berjul pangalaho ni parise naung mangarajumi dirina nasumitong menganggap dirinya lebih benar nabadia atau lebih suci jala merhuni roha mida donganna memandang rendah sesama orang tumibo dirina sian na asing jala humebat didok dison dirgak ma parisei jong huhut martangiang di bagasar rohana marsite nama dok Mauliati ma'au tuho ali di bata ala sodosa udohot halak naliban akka pamunu pargeduk pangalakup manang songon si jalobeon dison
di babua Tuhan Yesus hadirion ni parisei 2 hari ibana marpuasa saminggu dohot pasahaton persepuluhan sian saluhut naniomona di paburnang-burnang parisyodo dirina gijang rohana jala patengah-tengahon neang rohana ala dirajumi ibana naung tigor ibana di joluni debata dirajumi ibana naung sitong parulaun nai pola di pabua-bua mardongan gijang ni roha saluhut nani lehonna mamuji-muji dirina babua-buahon hasurungan pahasurungan na asa di boto jolma ibana na burju HP holat diruhut pardurui idaon holan si paula-uladui dang di boto salhut do di boto Tuhani ai so si ida rupa yang go debata omma na diguaran na halak parision hidup dalam kesombongan rohani molo teida edetei di bukit de nomor 191 ayat 2 hatana sonon ai holan asi-asimi patu paparutungan idada pabahenami tungpe marhasurungan si puji diri taludo ikon mabiar midaho sude marhuhuasi asa sian edeon naing dipaingot tidak asa unang tadi tatiru hadirion ni halak parisei hadirion na baduahon hima pangalahon ni si jalobeo didok dison yang go si jalobeoi madau-dau do ibana jongjong gari mana ini do pak gijang dang barani alai topuk do adorana huhut maddo asi marham ale debata diau pardosaon ditadda ibana do dirina na halak pardosa do ibana tuki do ibana huhut madau-dau mabiar ibana do monok ai dirajumi di parhatopot naso patut do ibana ala ni dosana ditopuk adorana babua nama nol soli do rohana dia kahakurangan na di patari dahon ibana do haserepon ni roha dao sian hagi jangon ni roha dirajumi ibana danga dong nabui paluahon ibana soholan asi ni roha ni debata dia uhod do rohana na para si roha do debata diakka naulu paubahon jala manopoti akka dosana sadok parroha namago puma ibana holan asini rohani debata nama di pangasahon rohana jala sadaro pangiduanna asa asi rohani Tuhani di ibana pardosai marhite nama dok asi roham diau pardosaon songoni manaing parnguluatta molo teida doho edete nomor 112 ayat 7 hatana songonon ope holan asini roha si pangasahonot toni si pujiok kudo Jahoba dung ro na pamanat toni uduk hut las rohaki uduk hut las rohaki mamuji asirohai mamuji asirohai naing mahita pesoni lam tapauduk tapasere ma rohatta sianuk pamai takas do didok Yesus hurok matuhamu upitor do on si jalobeon lahomuli asa nasadaan parisei ai si pauruo do ganuk napatibo dirina alai napaoru dirina ido si patibon halak napinitoran ni debata ima halak natakas manadda dohot manol soli dosana dohot hakuranganna namangasahon asini rohani debata jala namarhauduhon uhut martoruk ni roha di bagasan haserep halak napati bodirina dialo dihagigihon
dihasuguhun debatadui. Poi tapa hobbar tu hatani detta di buku de nomor 127 ayat tu. Dialo ho sudena juga roha. Nati boi di patutor ho. Alai sudena serepi marroha. Ido nasai di asi ho. Parhata nagogo di tano on di hagigi horrohami. Sude nadangoli di tatap ho hape. Naing urupamu akai toto. Asa siat turpuk tau namanginang. Diigil Tuhanido kita di nguluton waing. Asa nabarjul. Tapadau jala tapasiring ma akka hagi jangun ni roha. Namar pangea pabuahon suara ni ugung manang kesombongan rohani. Tapadau ma pangalaho songon pangalaho ni parisei. Alai tatirma pangalaho ni si jalo biawi na uduk jala marseret ni roha. Ulu manopoti dosa dohot hahuranganna. Sada bakko ni ngulu nama say uli. Ima makaholongi akadongan dada parwarwahon. Dang madok na sumangap iba siyan na asing. Tungpe nunga horong nilan siya kamu. Naung gudang maday sira. Siya nakahorong ni nauposo. Ala ikon ihot donang serep ni rohai di hamu. Asa unang gabi pamurnang diri. Madok dangadong dia tusiho. Tusadam maho dohok lan na asing. Tuak kasudut naposoi. Alai tabangiduma. Asini rohani Tuhani. Jala mapurus matu asini rohanai. Asa hatu autai. Gabi pasu-pasu las ni roha dia kasudut noposo. Nabaduahon. Mardongan serep ni roha pasahaton hamolation ni rohatta tutuhan. Ganup silehol-lehot tai dada pula ikon pabuah-buota manang boton ni akahumaliakta. Boita patulus tu Matius onom ayat tulus 1 opat dilokon. Asa jumpa dilihoko asi-asi. Unang mapola di boto tangammu si habirang nanilehon ni tangammu siamun. Asa buni asini roham. Jadi baloson ni amangmu namar nida dinabuni mai tuho. Isodo naing takas siar rohatta marsileo-lehon bulus marohatta. Unang pola laho padirga diri madok nunga huleon manang pabuah-buah ni tuaka na asing. Nabatuluhon asa marrohan nabulus mahita. Mamuji marsaur dohot martangiang tu debata. Ayakka si songonido napinitoran ni debata. Di Matius 5 ayat sia didok. Martua ma parrohana yes. Ai idaun nasida do debata. Ido diigil siak kita. Asa nasa parulaon pangidua tangyangta. Yes mai tapasahat tuadupan ni debata. Asa tong daruli pasu-pasu las niroha hita dingulutta. Napapaton. Tatopo di ma akadosa doho haurangatta tuadupan ni debata. Ai para siroha do ibana. Dison ikon mapurus mahita tu asi do holong ni rohan ni debata. Taingot ma nadidok ni sada Yohanes sada ayat sia. Molo tato poti akadosatta. Haposat do ibana. Jala bonar manesa dosatta. Jala paya sonna hita. Sian nasa hageduhon. Atok tahu kak marohata. Tatopo tima kahaurangan. Hagaliuta tuadupan di debata. Asa dapotan haluau kita sian ibana. Napalimahon. Diigil lo siak kita.
asa marpos ni roha hita di Tuhani. Damang dainang dang marisuang akan naulina dinggan na taulay diadupan ni debata. Tungpe di hatana di bahita ala sopola tapatuduhon hadiriutta manang taurui sangatta alai pati boni Tuhani do hita di ujungnya. Ai hatana do namadok ai si pauruo do ganup na patibbo dirina alai na paoru dirina ido si patibon atong tapauduk jala tapasere marohatta dirita diadupan ni Tuhani asa sogot marsangap pita rap dohot ibana di harajaon nai totong mahita di ramoti asa jupang tarulau kita uduk serep ni roha marparange diadupan ni Tuhani amin martangi yang mahita. Alea manami na di banua gijang na hupuji hami marhide Kristus Yesus siok si palua hami. Mauliate madidenggan di basam na paluasok kami marhai pason. Na paluasok kami marsaor mamuji pasangapon warmu na badiai hu tumangyo katam na badiai marhide ibadah online PHD lansia di bagasan Ari Sadarion. Nunga hutangyo kami behatam na badiai atau ngajar-ajari mahami marhide todim na badiai. Satung margogo hami mangatusi hatami jala tau hami makangulhoni di ngulunami sa unang adong siak kami nanggo sada natading di hatami sa jupang di hami uduk serep ni roha marpangalaho diadupammu nabadiai di tonga-tonga ni portibion maradopon akayanakon pinopar dohot aka sudut no poso siak kami. Asimaroham pasu-pasu masa luhut pungualan sia ni huriam hakabipi keramat jation. Dohot matahe sude pungualan sia na adong di sadok portibion. Lehom madina sida tiur torang ni pikiran. Satung tiur torak pikiran nasida pasahaton hari-hari ningoluna holat tuadupammu nabadiai. Asa unang masa dinasida parukilon padilion alai totong marlas ni roha mamuji-muji pasangapon warmu nabadiai saluhut akan asinakapan na pinikiran ni roha ni akka pungualan siya ni huriami tuhoro panggungomon nami asa loas may mardalan hobar tu pangiduan na lumobi hobar tu lomo ni roham aka yanakon danak na jonok manang naholang siya labung nasida ramoti ngulu nasida pasikop akan narikot di nguluna diaka pungualan siya ni huriam na hurak kipas lehon hahipason asa setotong di bagasan hahipason mamuji-muji pasangapon warmu nabadiai dan saluhut na dongan nami na tumangihok katam nabadion manang di dia penasida maringanan miyam manang pasu-pasu mi di ngulu nasida asa saya manotong ngolu nasida gabe ngolu si puji guarmu ngolu na manotong pasangapon guarmu di tonga-tonga ni ngoluna jala pasu-pasu ma saluhut akka nani ulani tangan na pinikiran nasida di huta di balian di partiga-tigan di parkatoran di parsikolan doh dia ka ulaun na marragam na pinasakmu di ngoluna sida asa saluhut na makorlas ni roha di ngoluna bae sangap di warmu na badiai atong di bagasan Ari Sadarion daging dohot to dinami tunggo mos mahupakung kopok kami holat tutangamu na badiai asa mangulu manang mati hami totong mahami diho saut malomo ni roham di ngolunami ganup marsada-sada marhite-hite Kristus Yesus Tuhan martangia kami tuho amin. Ta puji matuhatta maride mahita sia bukede nomor 614 ayat sada tabopat los disomma tapasahat peliatta.
saat madu tanganmu. Atanang soarake sai rajai madoti sai dengan ucito banataku sai totong banataku sai totong. Tapa ujung ma parsaurata rap mangidohom mahita di tangiang hato pattai. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmo, sai Roma harajonmo, sai saut malomo ni roham di bono tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon salileng nililengna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohot parsauran ni todi porbadiama, nama dongani hamu saluhuna. Amin. Mau liate madi tuhata, horas madi hita saluhutna, saya manotong mahita di bagasan hahipason. Salam sehat madi hita saluhutna.